get since now. Abeg, abeg, just give me 200, abeg. Omo, 200 garri. Yes. Garri no dey for 200 o. Garri don cost, I dey tell you o. Abeg, just no now. No 200. Omo, na because of you o. I dey tell you. Anyone, anyone. Omo, things cost for market. Oh, see the money. Oh, just hold am first. Oh boy. Things cost for market, I dey tell you. Hey. Oh my God! The governor himself. Omo, I wan see your garri. Wetin be this one now? Eh? I go look me like this, carry this kind thing, wan give me. What type of play? But he say she sell you garri 200 now. Package garri, package garri. God have mercy upon us. Package garri. Guy, if you no serious, abeg, make I add am to another customer. What's this now? My better customer, better customer. I say na garri o. Babe, na garri be this o. Garri wey we dey find for You don't know. You don't know why it's going on. Customer, thank you. This one, babe, this one go sustain us now. All right now. I'm very free. Who go pay me now? Go and ask your grandfather. Money pass money now. You know what? Obìnrin. Obìnrin. Ah, you dey sweet me o. Who am I to say no? You be mumu. Hey. They never show you say you be mumu. I've suffered.